Khrista zanc khou rui neihlamei salam hei kaluaina tiilou da re. Meic guayna khou nchunzaenghmei neihla zaeng gaymei tei naimei sw kan di tho. Guanglouna bam gaymei kathuicna khang program hei sintowmei, sintow makmei, naimei makmei nai bam the. Hei zaeng rui aniu ntaw ta kei nimei tuang duak thuay hei abi khang rui pa kasuk kailou ni the. Memorial Stone Erection Program of Pou Busingpou Malangmei Gaiphamei, Lu Kaining Rianliu, Pou Thuanping, Pou Tankhuanang, Pou Lungdi Khuanang, Pou Khenri Guitiang, Lu Singkhiu Rianliu, Lu Kasangailiu, Pou Gairiang Sinang. Guiriang Sinang. Mi ganv sakhiu ti hei kakhutmei rui na chakhwang swloupui tuang, ningtowpui tuang, akhatni suaihiam kakhat nei datmei tuang lung tei salou kho twna, hei tuang program hei taanc palou bammei tuang the. Moderator, Pou Neihlalung Thaymei, Deacon, Nchunram Lower Baptist Church, abi khang rui kumna zaylou khang the. Kum tang kan the invocation tei Pou Akangam Kamei, Pastor, Nchunram Upper Baptist Church. Act of unveiling stone, Minister, wreath presentation, special song, local BIF, unveiling prayer, Minister. Tau suam lai patmei tuang taanv tuang tei mi lung khat tei kumna kalam akhat swna luailou puni. Hei, hei the kumna tau thu aniu meic guayna kalum guang mak ni, kalum guangmei ni kum the, hei di thang dungclou bam meic guayna kumna ni rana khuay sa kumna dingthaulou pu tho, kumna aniu mei suang dai nunc Ramei khwan sinimei tuang tau bam thang hei kalum guang tangclou puni gay nimei ni guay thu guang tangclou puna aniu mei tuang tau suam hei lai patmei tuang akhatni zay thaumei tuang ta tau ta kei nimei tuang duan tei reyna aniu tuang minister khang taanc pat rui na manchu guay nunc nganvna kamei rui gay nimei khang ta kumna talou kan tina tuang mei the. Taanc patmei rui na man reng hei tiilou khang twna kaganvlou na bammei tei sandalou puni the kumna talou pu de khang tang phay puni the. Mpeyna khang thuanc ku the, kaiphat karina chakhwang swna taruk ruhna ningthukna tau zanc khou rui, heikumna tuang dai taanv thuk pou taanv ni zayloumei khang talouna bammei khou tei, kaiphatmei khou ni suaihiam gayna laatowmei sw tho tw kumna salou ni the. Tau thu aniu tuang duan hei aniu tuang thuk pou rui sinthau nuh khang, aniu rui chakhwang swmei Pou Kakangam Kamei pastor kamei rui na lai patmei tuang rui sw tei kumna loumei sw tho. Meic guayna mi bam kailou kho. Ngampari rimeipu, katiki hymdaihmei Ravguangc, aniu khang kakum kaganv gaymei tiiloumeipu Jehova, nang ta daihna thuanc ku the. Nsei tarik 18 February 2021, saguansin tuang tingmik gaymei tiilouna bammei lungc khou, aniu pu kai swmei ruina tarey kanmei, aniu pou swmei Husingpou, khatni aniu pei swmei Kaining Riangliu Malakmei, khatni gaanv chanei, gaanv chakiu tuang nsei hei ningtow tuang tau suam tei suam ni the twna, nrehloumei tuang tingmik nsei hei kamung tei taanc pat di kho twna rehloumei tuang tingmik tiguang tangloumei khang ta ringhpouc ta daihna thuanc ku the. Ringcna bammeipu Ravguangc, ntaw tuang khuangc ganv khou hei reyna, reymei tuang kaganv swna sin nimei ntaw hei, kumna ningtow tuang tau suam hei, laanc patmei tuang taanv hei, sinrey puni the. Hei zaeng ruina Poubauhmei Ravguangc aniu tuang minister khou akhatni zaylouna bammeipu khou Poubauhmei Ravguangc rui pumtan tiilou khang nang khou kalum huayney tuang e. Ringcna bammeipu Ravguangc, aniu tuang mi tuang duat hei takei nimei khou nang kazauhlouna taanv sw ngam nuh khang pumtan tiilou o twna nang khou tiigutlou pi tuang the. Kadai swna aniu tuang minister ruina act of unveiling stone hei kumna kamei ruina taanc kei puni the. Taanc kei nimei tuang duat kathuicna tei akhat akhat swna kamei ruina sin nimei khou nang tuang bumaengc kazauhlouna taanv sw chamlou pu twna nang khou tiigutlou pi tuang the. Mi tuang duat guay khou aniu ta tina khamnam kairak nimei guay tei thu nang ruina tina amalou kanow kummei tiki Poubauhmei Ravguangc nang tuang bumaengc tei aniu pang khou thoulouna taanv sw chamlou padiu khang taw tuang taw la nimei tuang duat guay hei nang khou nsinlouna huayney bammei khou hei nang aniu ta bam chamlouna taanv sw chamlou pa tho twna ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Poubauhmei Jisu zanc khou huayney pi tuang the. Amen. Mpeyna khang thuanc ku the, nang tuang pastor ruina lwmseina lwmlou kanmei khou tei kakhou ni katuang ministry ni suan gayna lou towmei sw kan ni tho, taw thu nang tuang thow pou ruina kaganv duimei sa na ti silou gay ni khang chang dayloumei sw kan ni tho. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei akhatni maansei swna lwmmei meic kin meic kin lungc guang e, khatni meic kin meic kin ta khang kakhang tingmik aniu mi tuang kandih khou lungc guangloumei kariuloumei tuang tingmik ni tangcna ta pakamei tuang pupouc nunc tuang luan swna nsei hei kaikhunhmei ruina talou bammei mung khou ramh thay mak sini dinglouna aniu puipu tuang chana puna tuang tau hei laalou khang nsuaimei ta ni nuhloumei khang ta kumna thungc kumei ndauhlou ni pi tuang the. Kumna aniu guay rui thay e, mi tuang taw suam taanc bammei hei aniu biblical swmei e. Kahu nungc aniu pupouc nunc guay ruina lungc guang kanmei tuang duan khou katuang event sei bai baina heikumna taw suam taanv hei talou e twmei bammei guay ruina Bible khou ni how e. Akhatni taanc guang kanmei ta ni how e. Mi tuang luan tei kumna sei hei tarey kanmei nunc guay tuang luan hei kaikhunhmei rui kumna sw khang swlou bammei tuang luan khou meic guay ruina kumna zauh pi ganv khou Joshua 4 tuang 2 khou rui 3 akhatni 7 tuang latbam khou tei heikumna aniu zauh an how e twpui tuang the. Kazaeng thu Israelmei nunc ta Ravguangc rui duidai, Jordan duidai kumna zay kalou khang khatni zay mi tuang dui ring tei nduang kaanv pat khang nuhloumei ganv khou amuh nunc kaguay ta mei tuang dui ring tei khou ding khamloumei ganv khou 12 tribes kaikhwang 12 khou ruina ganv khat ganv khat khou lana mi tuang duithuak chung khou tei ruina laa lana kaniw kapangc khatni zipui swlou nimei tuang bam khou tei mi tuang taw khwan tei khwanlou kamei tei ni Joshua 4 tuang khou tei how the twpui tuang the. Mi hei kaniw guay ta Ravguangc ni charynna gakloumei khatni kaniw guay ta changzayloumei tuang ningtow tau swna kumna Israelmei nunc kaguay tei kan the twmei ni how e. Mi tei kumna sei hei ni aniu pu rui pui rui chana puna nunc guay rui lungclou kanmei tuang luan khou tei kaikhunhmei nunc guay rui ning ngam makmei khatni kaniw tuang gaymei tuang khatni kaniw tuang panty kasiamhloumei Christian tuang kheiliak khou zayloumei ncham sailouna reydiloumei tuang huat tei chang sei hei katow kana nunc guay rui talou bammei hei aniu taanzi pi tuang e. Mi kumna sw khang aniu thau e twmei tei kum salou ni pi tuang the. Aniu rui zauh pi ganv khou mi tuang kandih tuang hei kumna mi kummei taanv hei bai bai na nai e. Aniu rui thay e. Delhi khou India Gate naimei tei Indian Army 150000 aniu kandih khang kaniw pumc kat pana heikumna taloumei tuang ningtow tau tei mi tuang India Gate khou tei 150000 zanc tei kumna how e, hei ni hylou the. Mei tei kumna sei hei ni mi tuang tau hei tingpuk kandih nai san Ravguangc rui gu makpui san khou meic kin meic kin zaucna apu pou gaymei taloumei tei kumna meic kaguay ruina ningtow bam khang sei kumna taloumei tuang taw sw e twmei mamei guay rui ningtowlou lou kho twpui tuang the. Heikumna sei hei Ravguangc tuang zauzian Ravguangc tuang suaihiam tei nchei kaikhunhmei taloupui paan rui, lungc guang datmei tuang kaganv azuh guay khou, ta kanmei ganv khang suang sini mbumei tuang ganv nunc tei lungcthauna ni lungmei tuang tau khatni suaihiam tuang taw sum sw kan ni tho twmei tuang duimei tuang laka kumna abi thangc rui salou ni bi tuang the. Heikumna gay the, taw thu ni guay mei tuang tau hei aniu kumna lan patmei tuang taanv hei kumna swlou kho twmei tuang the. Mei khou kumna Gay the, mi tuang taw sum hei aniu maansei rui nthukna kasiamhloumei tuang taw hei Pou Reverend Tazian Kamang Kamei, Pastor Suanram Lower Baptist Church akhatni RNBA Pastor Council tuang Executive Member ai rui, Pu Ravguangc khatni Na Ravguangc, Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat swmei zanc khou laaloumei tuang the. Gay the, kumna mi tuang taw sum khou hylou bammei tuang lakang hei meic guayna ni how bam kan the ta, duh thangc bammei guay tei kum how tang mak bam e. Mi tuang bam zauc chaplou kho twpui tuang the. Where faith is, there is no loss. Where love is, there is no separation. Kum salou e. Lwmmei naimei khou tei amaimei mak ge. Nzianmei naimei khou tei kumna ntammei mak ge, kum salou e. Beloved of the Lord, Pou Husingpou, within bracket Ningthou Malakmei, within bracket Daiphammei, 1935 to 2003. Water baptism, 25/4/1952. He served the Lord as a church caretaker, 1971 to 1980. Deacon, 1982 to 1984. Home evangelist, 1990 to 19, sorry, home evangelist, 1990 to 1992. Government servant in PHED, Government of Manipur, 1984 to 2003. He will be forever in our hearts. Kum salou e. Kamei hei aniu lungc khou tingsaeng nai bam puni. We love them a lot, but God loved them more. Kum salou e. Aniu rui kata nzian e tiki Ravguangc rui nzian ding the. Here lies the sweet memories of our beloved souls of Malakmei, and of us to be with God. Kum salou e. Khou kumna hyloumei nai the. Kaikhunc khou rui nzianmei Bumaengh, Ravguangc pam nzuan rei kanmei nunc. Keining Riangliu, 1930 to 2015. Two, Thuanpingpou, 1932 to 1983. Lankhuanang, 1950 to 1991. Four, Lungdikhuanang, 1961 to 1992. Five, Singkhiuziliu, 1983 to 2014. Six, Henry Goyang, 1969 to 2016. Seven, six, Guiriang Sinnan, 2003 to 2004. Last, Kasan Gailiu, 1994 to 2017. Their fond memories will live on till we meet again. Kum salou e. Ma kaniw ta hei, ariu dat mak san, ma ningtowna bam puni the. Memorial stone unveiled by Reverend Tazin Kamang Kamei, Pastor, Sonam, Lower Baptist RNBA, on 18 February 2021. Blessed is that man that maketh the Lord his trust. Psalm 40 tuang 4 kum salou the, Ringhpouc khou lwmloumei nunc tei zaeng gaymei e. Pou Zaikhwanang Malangmei, within bracket, the Phammei family and relatives, Sonram village. Mi tuang kumna taw sum hei, meic guay mak kumna kau kumna salou pi tuang the. Heikumna taw hei, mi tuang taw sum, laa patloumei khou hei, kaikhunc bi thangc rui mun ri, kumna tiilou khang chamdaloumei tei, kumna khou tiilou the, khat akhat sa khou tiilou tho. Sei hei, apu, apui, azai bungc, akhatni, akaina nunc, nangniw tarey kaimei nunc guay ta, akai kaikhunmei nzianmei relationship guay ruina, nang ta sei hei ningtowmei tuang swna, mi tuang mun ri hei tiiloumei tuang the. Gay the taw hei, aniu guay khang khatni karuhloumei tuang Ravguangc tuang lat tei ruina lu swna, a special number tei kumna local viewer ruina. Gandai taloumei Ravguangc, katuan ku khoumei guayna, Jisu hei ngampri mei kaipouc e, kapam khou na rui ram guay ai ngam e. Neihla zang gay o kaipouc khou, heipui taw suam hei kaipouc Ravguangc nang, zanc khou rui suam thaulou the. Aniu guay swn chamna thuan di khou, Poubauhmei suaihiamlou o. Meic guay Jisu zanc thuan khou, kazauzian hei sa rin e, ram kaguayna ngam tu rana de, kazanc khou rui tanmei guay ningtui e. Neihla zang gay o kaipouc khou, heipui taw suam hei kaipouc Ravguangc nang, zanc khou rui suam thaulou the. Aniu guay swn chamna thuan di khou, Poubauhmei suaihiamlou o. Taw suam hei suam thaulou the, maansei kaguayna hu khou, Ravguangc suaihiam naimei sw diu o. Hei kai tangpi khou suaihiamlou o. Neihla zang gay o kaipouc khou, heipui taw suam hei kaipouc Ravguangc nang, zanc khou rui suam thaulou the. Aniu guay swn chamna thuan di khou, Poubauhmei suaihiamlou o. Nan sw kan di tho, meic guayna lungning khou makumlou khou kumna khwan pana di thang rui kumna suilou ni the, ding khou pailou khou. Tingpuk kandih dammei, kau liangsing dai liangsingmei Poubauhmei Jehova, nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam ta Aniu kasing chakpui ganv khou, sa ngam thuy lak e, sa pat ngam thuy lak e, kazaeng thu Ravguangc Jisu mi tuang kandih khou, aniu maansei na ti hei nang lwnluina damclouna, meic kin meic kin lungc guang e, khatni meic kin meic kin tanna, Ravguangc Jisu nang rui nuhloumei lung khou lungc guangmei tuang lung khou sei hei, nang rui nzianmei, aniu rui nzianmei, aniu pupouc swmei, mi tuang kandih baanv tuang patlouna ta pat kanmei tuang luan tei, kanac nunc, katow nunc, kaikhunmei nunc khou rui chwn chamna, Ravguangc mi tuang tau hei sum thaulou kan the. Mi tuang sum thauloumei tuang, nthukmei kunmei tuang suaihiam tei, sei hei katow kanac nunc, ringna bam gaymei mei na katana khou nang tuang suaihiam, nang tuang zauzian, Ravguangc kapui kapu rui piloumei tuang suaihiam, Ravguangc nang khou nai e ta karetloumei tei, mi tuang kaikhunc tuang chimei daihmei mei na kata khou naimei sw kan di o ta suaihiamlou pui tuang the. Sei mi tuang tau suam kaikhunmei rui na pung tinglou lana, kaganv rey pula taloupui paan rui, asei ataw khou rui thau lana, mi tuang kaikhunc khou panty lungcsing lungcsangmei, Ravpu Ravguangc tiilou o. Mi tuang kaikhunc khou ravchaptatmei, nang tuang sumhmei guangcdic tei, Ravguangc phu lana nang rui guang mak san khou, nang na ta zaucna lukmei kaikhunc, kaikhwang tanpi sw kan di tho ta suaihiamlou pui tuang the. Heina ram mak ge kaikhunmei, chimei daihmei, alau nunc kaguay khou lwncha gaymei, pumpiang gaymei, Ravguangc Jisu, nang rui tiilou lana, nang tuang suaihiam tiilouna, kandih hakchang pum tuang kage naimei phumei kaguay khou, laa taw lun mi tuang kaikhunc nei, lungmei sw kan di tho twna, Pu Ravguangc nang zat na suaihiamlou pui tuang the. He kauhliangmei, dailiangmeipu, Poubauhmei Jehova, nang rui na mi tuang kaikhunc khang, takhanmei kaganv khou ni nthuk buna changzaylou ding the. Nthukna, aniu pu rui na, khatni aniu pui rui na, gaymei tuang taanv taloumei tuang, mi tuang tau pa khou, hylou bammei hei, kaikhunmei guay, khatni namna nunc guay, howloumei nunc guay ni, aniu sumna howloumei ram mak nga, zaucloumei ram mak nga, kaniw tuang kheiliak gaymei tei lay nzat lana, aniu pupouc rui ta parey kanmei khang sung sini mbumei khou, gayranmei khou, lungcthau ngam nuh khang, chimei daihmei, mei na katana rui khou ni nang rui na, suaihiam tiilou o, kaganv kathuic nang la zaylou ganglou o twmei tei nang khou tii gulou pui tuang the. Kauhliangmei Ravguangc Poubauhmei Jisu nang ta thuanc ku the nsei. Mi tuang tau pa hei, suamlou kanmei khou rui na, nang rui guang makpui san khou, mi tuang tingpuk kandih nai bam san khou, Ravguangc nang hym khang, nang tuang guangcdic khang, sinpiumei sw kan di tho twna, Pu Ravguangc khatni Nac Ravguangc, Bumaengh Nthanmei, kathumh rey kaswmei zanc khou, suaihiamlouna kalum mak huayney pi tuang e. Amen. Tei, kaikhunmei khang guanglouna guangmei, meic kaguayna khang, suaihiam mpeyna laa tow puni the twmei lwm gay the. Taanc patlouna bammei hei tuang thowpouc khatni, Ravguangc tuang suaihiam bumei tei laa towna, kanamna khang katuang pumlingna nunc guay khang, bumei tuang taanv tei, taanc pat gayna, taanc bammeipu, akhatni katuang ministry hei kapum tan naina, taanv dai taanv dai tei taanc patna bam kan tho twmei hei, abi thangc rui ni kumna kaluaina, thuanc kumei neihlamei tuang lakang tei salou dat pi tuang the. Kumna taw hei aniu, taw suam lan patmei tuang, suaihiam tuang, sadui, guang tei aniu meic guayna puan cham khang twna kaikhunmei rui na, chamdalouna bam e tu e. Mi tuang sabuang tei puan thau nuh khang suaihiam lailoumei tuang ravsuai tei, aniu rui chakhwang champou swmei Pou Chahuatannang Deacon, Suanram Upper Baptist Church, kamei rui na ma khwan sini mi tuang bam khou guang dinglou rui na, sinthau nimei tuang sabuang khang tei suaihiam lailou the, lailou the. Tei kalum di khou, chakhwang champoumei, nzianmei rui na, padikmei, ndaimei ringhmei Ravguangc Poubauhmei, nang hei maansei na ta dih kam khang zian kan tu cho nang ramzian hei, lau khou ni, tingzian ni, tingsei khou ni, tinglung khou ni nai e. Poubauhmei nang ramzian hei, aniu thian keyna, aniu panty tatmei nganvna nang ramzian ta aniu ta lamluailou bam e. Maansei hei, ringc bam duhmei, katow kana swmei guay rui na, kai kaikhunmei guay rui na, nzianmei, apu Ningthou, apu Thungping, apui Kaning Riangliu, kaniw guay ta nzianmei tuang khatni tarey kanmei baihmei, ganv pung charuk ta nzianmei tuang aniu ringcna bam e. Kumna aniu nangniw ta nzianna bam e twmei tuang khamhmei tuang simrui tei, gingki khat patmei khatni na ningtowpui tuang taw sum tei sum thau lana, taw nzianmei aniu tuang Reverend ruina nthuk kunmei tuang ningtowpui tuang taw sum tei lan patlou kan the. Kumna kaganvna sa khe aniu guay mi tuang program mei ta keyna bam puni zaeng khou ruina Ravguangc, nang khou suaihiamlou diu khang kalum e. Mi guayna khou chuzaenghmei tiilou o, neihla zaeng gaymei tiilou o. Poubauhmei, mi tuang program mei tii manimlou dat la ki, tasuak kei mak saeng khou mi guayna khou active swna, Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui ramluailou. Kumna taw ni aniu chwn cham zaeng champui tuang cha, nzianmei kaikhunmei ruina, Poubauhmei, chamdalouna bammei tuang chabang tei zaeng thau nimei ganv khou, kara kari simei pumc gay makmei zu ni, zaeng tuak lana panty lungcsimei suaihiam tei laatowna bam diu khang, tiipatna bammei tuang kaikhunmei rui ni, sei tiipat bam kan khwan sinina, Ravguangc hei kambui charaymei Ravguangc e twmei tei, tii tu tizaenglou kamei tuang, thei thangc guang danmei tuang suaihiam kaman tei landaina laalou padiu khang twna, taw thau zaeng thau nimei khung ganv khou, samei nang guangc ram rui kamei ruina, aniu thuklou guloumeipu, aniu ta kakum kaganv kathuicna khou, nzianna lungcduanglou bammei, ringhmei ntian, Jisu Khrista zanc khou, zaeng thau nimei khung ganv khou, suaihiam tuang chabuk tei tislou o twna, meic kungmei Jisu Khrista zanc khou, hei guay hei kaibulouna nzianlou dina kalum pui tuang the.